Mahal na Ama sa langit, lumalapit ako sa iyo, nang may kabab ang loob, at humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aking mga nagawang kasalanan, sa iyo at sa aking kapwa. Panginoon, hindi ako perpekto, at marami akong mga pagkukulang araw-araw sa aking buhay. Subalit, nariyan pa rin kayo, at walang sawang gumagabay sa akin. Panginoon, maraming salamat sa iyong awa at biyaya. Maraming salamat sa aking kalusugan, sa aking pamilya, sa aking mga kaibigan, sa aking tirahan, sa pagkain sa aking mesa, at sa lahat ng mayroon ako. Panginoon, higit pa sa sapat ang ginawa mo. Mahal na Panginoon, idinadalangin ko din lahat ng aming tagapakinig, viewers, followers, subscribers, at lahat ng tumatangkilik sa BicolNet TV na sana'y makamtan nila ang lahat ng biyayang iyong kaloob, at maliwanagan sa mga impormasyong kanilang matatanggap, at masuri kung ano ang tunay na totoo. Panginoon, pinasasalamatan ka namin sa kaloob ng media na maabot ang malalayong lugar ng mundo na may mga mensahe ng pag-asa at buhay. Nagpapasalamat kami sa iyo para sa mga nagsasapanganib ng kanilang seguridad at maging ang kanilang buhay upang ilantad ang kawalang katarungan at magdala ng balita ng pag-asa. Naway magsikap silang maging tagapagdala ng mabuting balita upang malaman ng lahat ng tao ang masaganang buhay kung saan tayo nilikha at higit na kahangahangang tinubos ni Hesukristo. Inaalay namin ang aming panalangin sa iyong pangalan sa kapangyarihan ng banal na Espiritu para sa ikaluluwalhati ng Ama. Amen. This is the source of news and information that matters to you. This is BicolNet TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide. This program is brought to you by the City Government of Legazpi headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hardrax Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMac IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotavio Street Corner P. Zamora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay. Aniyo na ang programang magtataunin leksyon, pano nin informasyon, mamuklat kan sa indong isipan, asin maserbinggiya sa mga bagay-bagay sa kapalibutan, pasisiring sa tunay na katotohanan, magtataunin kapaliwanagan sa madiklom na pinag-aagihan, mahitno kan sa tuyang kakulangan sa espiritual na aspeto kan sa tuyang buhay. Ang programang opinyon, sin refleksyon, iriba si Brother Leo Montales sa programa Opinyon, sin refleksyon, digdisa na sa BicolNet TV. Kasurong kan Bicolano Worldwide. Okay, good morning. Sorry, good afternoon. It's 12:04 in the afternoon, mga kapatid. Ayan, again, this is your host, Brother Leo Montales of Urban Missionaries of the Heart of Christ. Welcome po sa ating programang Opinyon as in Reflection. Sa ngaran po, kansamuyang station manager na si Sir Nel Adtoon, as in kansamuyang production manager na si Sir Tony K. Welcome po. Welcome. Happy watching sa Gabos. Live po tayo mga kapatid sa BicolNet TV. Opinion at reflection or opinion as in reflection. Yan. I am lonely and cold. City lights give me
This is a 1-hour program, mga tugang, mag-oristoryan, barang tabi kita, igawan naman kita ng mga interesting na mga bagay na pag-oristoryahan. Again, ako bilang religious brother, ang mga topics na digdi sa mga tungkol sa simbahan, tungkol sa mga buhay spiritual, tungkol sa mga nangyayari man sa tuyang kapalibutan, no? Mga issue sa tuyang banwaan. Yan. Yan po sa tuyang pag-aristoryaan. I am lost and cold within Pwede po kamong mag-comment, pwede kamong magpa-shoutout, pwede din po magpa-greet. Kung may mga birthday celebrations dyan, so mga nagbe-birthday ngunyan, pwede taman pong bation. Happy birthday po sa mga nagbe-birthday ngunyan. And may the Lord continue to bless you. Happy birthday. night and won't come back again. Pa-share po, no? I am restless and scared. Tempest roar and rage inside of me. Pa-share man po, no? Pa-share kan sa tuyang broadcast, sa tuyang programa. Tanganing dakol pa ano man kayo ni ma-view kan mas dakol na mga Bicolano worldwide. Ayan. Worldwide kita, no? Ta ang Facebook baga maski sa ka magduman, maski sa Africa, sa of course in other countries. Your face from me. Pa-follow man po kan sa kuyang page Leo Montales, okay? Pwede ako nindong i-add tangani maging friend man kita sa Facebook. Or tanganing mailing nindoan sa kuyang mga post. Kumusta mga tugang? Ngunyan po aldaw ning Martes, July 18, makaskaso ng aldaw. Makaskaso marami tao. Ha? July 18 na baga. Pirang tumbling na sana. Pirang tumbling na sana, no? August na. Oh, igong kasaan. Ma-fiesta na. Diyan sa Anislag. Oh, happy fiesta. Advance, no? Happy fiesta diyan sa Anislag. Makaliga, no? Makaligaon ba yata? So, barkada ta dyan sa Anislag. Pig-unfriend kita. Bata ma-fiesta na, saka paano ka ini? Uy, barkada! So, barkada ta dyan sa Anislag, pig-unfriend kita. Bata ma-fiesta na, pangyari sa mga baka. Oh, lahat lang may nag-abot na grasya. May nag-abot na grasya. Oh, may mga pagkaon, may daradarang pagkaon. Grabe, mga mabuuton ini mga kapitbahay ta digdi. Oh, lahat lang mga tugang ha. Tabat solo-solo kita digdi sa Mission House. Paano ka ini? Pangyari na naman. Lahat lang tabi. Ma-break muna kita. Halipot man lang. This program is brought to you by the City Government of Legazpi headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hard Rocks Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMAC IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotavio Street Corner Pisa Mora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay. Ayun! We're back. Aram nito mga tugang, may nag-abot na grasya. Bako man sa paghambugan, pag-ikat kaya mabuot na kapitbahay. Okay? Kung ika mabuot na kapitbahay, dako lang nagtataon ng grasya.
So kapitbahay mi digdi may darang mga nakapato sa plastic na mga pagkaon. Yan. Salamat tabi sa kapitbahay mi digdi. So Adra family. Salamat po nun tabi. God bless you. Tigbabati tamanan sa tuyang mga supporters. Gwapo kita mga supporters dyan sa USA. Si Ma'am Grace Hebron and family. Kay Sister Gloria dyan sa Legazpi City. Dyan ho sa anong village na ini. Lingaw ta na. So ito yung mga friends. Yan. Kami po mga tugang, nagluluwas kami dyan sa Legazpi, dangan sa Daraga, para pakaunon po ang mga tugang tang street dwellers, so mga tigaangal baganindang taong grasa. Yan ang samuyang apostolate sa pigpapakaon misinda, pigkakaistorya, pigkakumusta lamang. Yan po ang samuyang misyon. Yan po. Kaya kung kamo gusto magtabang sa muya, we accept cash and in-kind donations. Pwede po kang magluto, ipagkaon, tapos darahon ta po dyan sa sentro sa Legazpi, as in sa Daraga, para pakaunon sa mga tugang ta na nagugutom. Lalo na sa mga homeless po baga. Yan. Nag-lunch na tabi ka mo, mga tugang. Ako dai pa. Higon kasan. 12, 11 na. Gutom mo na ako. Bata, pag mataba bagay ka, ano. Aram ko sa mga medyo may timbang, chubby. Narog sa kuya. Pag nagugutom na baga kita, ano, talagang nagkukubog-kubog ang mga kamot. Yan ang namamatian ko ngayon. Gutom na ako. Ha? Gutom na. Ilingon po daw sa mga chat message or comments. From Ante Maria Antones, kinana Miriam ini dyan sa Mayon. Pangudto kita bro. Maray ka pa. Pangudto na po ante. Sige na. Anong tabi ang pansira mo dyan? Nagulay ka tabing natong. Masira mo ng gulay na natong. Tapos igwang tinapa. Tapos maharang-harang. Inay kasiram. O kaya gulay na sulumbot bagang batag. Tapos may tanglad yan. So tinutungan na lumbot batag na may tanglad, na may tinapa, kapuwerte, maharang-harang. Yan ang mga simplihonon lang ang buhay sa Bicol, pero maugma. Simple life, but happy life. Praise God. Ayan, so mag-lunch sa tabi ka mo, no? Kung gusto nyo mag-greet, ayan, sige, pwede po. Ayan mga tugang, no? Pag restoryahan tango yan na aldaw, ining mga nangyayari sa kapalibutan ta. Alangan man pag restoryahan ta so day man nangyayari. Pag pag-restoryahan ta so mga day nangyayari, chismis iyan. Di ba? Oh, ang chismis baga, most of the time, salto. Dahil pa nangyayari, pag-restoryahan na. Puro estimate sa nabaga ang chismis minsan. Ano? Pero may mga chismis man talagang totoo. Right? Inay ko po. Dahil kita kain mga chismis na yan. Bad, sabi ninda. Bad. Maraot daw yan. Anyway, so pag-restoryahan ta mga tugang sa mga nangyayari sa kapalibutan ta. Okay? Ini nga ni kung aware, I'm sure, nailing naman siguro kan kanaklan, no? Na ining trending niya na video ni Pura Luca Viga. Si mga tugang, Pura Luca Viga tabi, ano ini member ka na LGBT community? Ano nga ni ang meaning kang LGBT? Ang L yata is lesbian, right? Okay. So LGBTQ may refer to anyone who is non-heterosexual or non-cisgender instead of exclusively to people who are lesbian, gay, bisexual, or transgender. Yan pala ang gustong sabihin kang LGBTQ. May plus pa nga niyan eh, plus. Hindi sa na kung may minus man po. Ayun no. So,
O sabi ni Auntie Miriam, ginisang sayote na may atay. Ay, kapuwerte. Kapuwerte baga. Siyam sana. Fight sana. Sige, Auntie Miriam. Enjoy your meal. Oh, very good. Anyway, sa mga tugang, si Pura Luca V. Gatabi, nag-perform sa Sarong Club. I think it happened in Manila, no? Ngunyan, sutugtog na tigtutugtog duman sa club. So, ama namin. Sa tuya baga sa Bicol, ama niya mo. Ama namin, pero makaskas. Ibang ama namin ini. Remix. Yan. Tapos, sige sumabayli niya duman. Sige sumabayli. Nakasulog siya tabi ni costume na hawigi Puong Nazareno. Black Nazarene. Yan. Tapos sige subayli niya. Subayli bagang pang diskuhan. Kaya dakulon so nadagit na mga Katoliko lalo na. Kasi mga Kristiyano, nadagit sinda. Para sa inda mga tugang ini blasphemy. Kumbaga, dakulaon na kasalan ini. Pang-iinsulto sa relihiyon, pang-iinsulto sa Diyos. Yan po ang sabi kan kadaklan ng mga Katoliko. Yan. Alagad sabi man niya, daiman nga ya, it's a expression lang or it's a kind of art. Yan man ang pigsasabi ninda. I am restless and scared. Alagad, sabi nga ni, pati ang CBCP nagpaluwas naman ng statement na ini, sabi ninda, sala talaga ang gipo. Sala daw talaga yan. Maski digdi po sa satuyang diocese, Roman Catholic Diocese of Legazpi, igwa naman po na statement na pigpaluwasan sa tuyang mahal na bishop, si Bishop Bailon. Yan. Na pigsasabi nga ni Duman, ini, nasarong gibo na sala. Sala po ini. Yan. Ang sakuya lang na gustong i-emphasize, no? Emphasize. Ini nga ni mga tugang na sitwasyon tangon yan, na kung saan kapag nabanggit ang mga bagay na manungod sa Diyos, lalo na pag nabanggit ang term na banal, no? Banal or sa English, holy. Pag iyan nabanggit na word na iyan, kari nagbabaragting ang talinga ta. Tapos kari baga, perming negatibo ang pagtrato ta sa bagay na iyan. Na pag sinabing banal, dati kan mga panahon, pag sinabing banal, kapuri-puri, magayon pagdangugon niya, ining babae nga, ini mabuot, mapagpakumbaba, matinabang sa kapwa, makadiyos, makatao, banal ngayang tao ini. Magayon pagdangugon. Pero ngunyan, pag sinabing banal, kabanal mo man ngaya, di ba? Pero may gari kaibang negatibong bagay. Sige mo ngayang simba, banalon ka na yung maray, makalagpas ka na ngayon sa langit. Di ba? Pag banal, pag sinabitang banal or holy sa English, kari negative na ang namamatayan or ang kumbaga impression kan mga tao. Ang word na banal, kari bako na magayon sa pagdangog ninda, di ba? Right? In fact, may mga tawong pigtutuya-tuya or pig-iinsulto, no? Ika ngaya kabanal mo man ngaya, tapos pigsasabihan nindang, ika ngaya santong kabayo, banal na aso, di ba? Nadawag na tabi nindo yan na term na iyan. Santong kabayo, banal na aso. Natatawa ako. He. Nadawag na siguro nindo yung nakanta niyan. Kaniguan man na pa. Di ba? Tapos may mga tao, halimbawa sa office or sa school or sa community, pag may mga taong pirming nagsisimba, pirming nagpapangaji, perming pino ang hero-hero, minsan ano kan mga tao, tutuya-tuya.
kabanal man niya kaini. Bago, plastic man sa nangaya. Di ba? Yan ang pagtrato ta minsan sa mga taong banal. Mga tugang, may mga tao man talagang kaplastikan sa naan sa indang kabanalan. Pakitang tao. Iyo. Paano mo matitesting na ang sarong tao banal talaga? I-try mong insultuhon. Pag iyan, nadagit sa imo, pigmuda ka, ayan, kaplastikan lang yan. Hindi yan tunay na kabanalan. Ang taong banal, yan, talagang maski insultuhon mo, maski anong gibuhon mo dyan, tataraman ka man niya. Iko-correct ka niya. Pero dahil iyan, mataram ni maraot sa imo. Di ba? Yan ang tunay na banal. Pero sa mga tawag nito, mga hypocrite, sabi nga ni Jesus, pakitang tao lang yan. Alagad, ulit mga tugang, ang pinakamay na issue digdi, nata daw. Kapag nadangog ta ang word na banal, gari kita na uuyam. Dahil na pigtatanggap kan kadaklan ng mga tao ining kabanalan. Anong maraot sa pagiging banal? Maraot daw iyan? Sige daw, chat daw kamo sa kuya. Maraot ba na kita magpakabanal? Di ba? Ang sabi sa tuyak, ang sa tuyang mahal na Diyos, be holy as your heavenly Father is holy. Sa ibang translation, sa ibang gospel, sabi, be perfect as your heavenly Father is perfect. Kita ba gagabos? Ang gusto ni Lord na kita maging mga banal. Be holy as your heavenly Father is holy. In other words, we must imitate our Lord and Savior. Diba? Imitation. Pero pag sinabing banal, gari habo na sa mga tao sa kabanalan. Ang gusto gayad kan mga taong ngunyan. So mga kung ano-ano na sa ng mga bagay, di ba? Mga maraot. Sige, padagos kita mga tugang, pagkatapos po kaning halipot man sa natabing patalastas. This program is brought to you by the City Government of Legazpi headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hard Rocks Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMAC IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotavio Street Corner Pisa Mora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay. Okay. All right, we are back. Sorry, no? Medyo na paano, so break ta. Napasiram. Unin na po, no? Nata daw, pag sinabing banal, ang mga tao, kaya di ko lang masabi sa exact word. Pero, in a way, very disgusting para sa iba ang word na holy. Holy, yuck. Di ba? Banal ka, yuck. Kakorni, yan, kakornihan. Para sa iba, kakornihan iyan. Para sa iba, disgusting. Di ba? Hindi interesting. Samantala, mga tugang, iyan bagaan sa tuyang mission or vocation. Iyan bagaan sabi kan sa tuyang mahal na Diyos. Nalingawan ta na gayad, adi. Nalingawan ta na gayad, so sabi kan sa tuyang mahal na Diyos. Lonely and cold. Ang sabi ba kan mahal na Diyos, be holy as your heavenly Father is holy. Magpakabanal kayo. Arugan sa indong Ama sa langit na banal. Di ba? Pero pag
Mag-introduce mo nga ni ang mga holy activities, holy things. Magsulog ka lang nga ni kay cross, mga tugang. Minsan, testing nga magsulog ning cross, lalo na dakulaon na cross. Ngay puti, lalo pag puti ang bado mo, tapos magsulog ka ning dakula na cross. Testing nga magsulog, tapos agi-agi ka dyan sa luwas. Lakaw-lakawan mo dyan sa luwas. Di ba? Iralingon ka kan mga tao na gariso, na ano nangyayini si Kwan? Na ano nangyayini si tangsi mo? Gari nangyayang kulto. Dakulaon niya ang cross. Di ba? O, testing nga magpangaji kay Santo Rosario. Lalo na oro aldawon mo. O, testing magdara ki Bible. Yan. Daraha daw ang Bible dyan sa luwas tapos magbasa ka ki gospel. Tapos i-share mo, i-explain mo sa mga tambay. Testing nga ngani. Di ba? Ingresiyan ka kan mga tao na ano na ngayon si tangsi mo? Gari na ngaya kulto. Yan, joke-joke lang yan, pero totoo yan. Di ba? Tama? Na paano na kita? Ang gusto kang komunidad ta, aram nindo mga tugang, aram nindo kung anong gusto? So mga maraot na bagay. Magrani ka dyan sa mga tambay. May ipailing mo so bagong skandal, halimbawa, nagtitiripunan ka kan mga tambay dyan. Hay niya, ay uyan ngayon sa skandal na bago. So nangyari yan sa tiwi. Wala man po skandal sa tiwi. Istorya ko man sa na yan. Pasend mo nga sa messenger. Nako po, ano nangyari sa tuya? Pero daraha dyan ang Bible. Tamaga, sabi nga ni sa daragang Bicol, magtripwakan niya yan. Magkawara sa nangyayari dyan mga tao dyan sa waiting shed. Totoo yan, no? Totoo yan po, mga dugang. Yan ang nangyayari sa tuyang unyan. Tigpupuri ta ang karatan, tigtutuya-tuya ta ang karahayan. Diba? Ang mga bagay na sa Diyos, ang mga bagay na malinig, ang mga bagay na dapat ang sundon, ta iyan ang turo kan mahal na Diyos. Diba? Yan ang turo kan sa tuyang mahal na Diyos. Pero anong nangyayari? Tigtutuya-tuya. Pag-restoryahan nindo so chicks niya, igwang ngayon mag-ayuno na chicks, naglaabos. Dakulo ang interesado, lalo na sa mga kalalakihan. Pero pag mention mo ang word na sungara ni Mama Mary, aram nindo mga tugang si Mama Mary, grabe pala ng sakripisyo tangani sa ng si Kristo makadigdi sa mundo. Di ba? Testing ang istorya kayan si sutambay dyan sa luwas. Mapaliman-liman iyan, mahali iyan, umaray iyan sa imo. Makamurmundo. Ade. Pero pag mga karatan ng mga topic, ay dakol ang interesado. Totoo or bako totoo. That is true, mga tugang, no? That is true. That is happening in our society these days. In fact, ang mga tao nawawala na ng interest sa mga bagay na manunungod sa Diyos. Ili nga pag Domingo, lalo na sa mga hararayong parokya, ili nga nindo, diit na sana po ang nagsisimba. Mas dakol ang tao sa bulangan kaysa sa simbahan. Digdi sa anislag halimbawa, magduman ka mo sa bulangan, taperming pano, uro aldaw, maski magduman ka mo uro aldaw, perming pano, nakulo ng mga tao, lalo na mga lalaki. Pero, pag magduman ka sa simbahan, diit sa ng tao. I think, totoo man ang Godso nakasurat sa gospel, Men, sabi sa gospel, men love darkness. Yan, makamurmundo. City lights burn bright in the dark of night. Ano oras na tabi, ano oras na po mga tugang 12:30? Yan, 12:30 in the afternoon.
Mag-comment po kamo kung gusto niyo magpag-greet. May mga pa-shoutout kamo dyan. Yan, mag-comment po kayo. Yan. And, yan, padagos lang po kita. Lights give me no more delight, no more meaning. All I do, thought I could live without you. Now I'm lonely and cold. Father, Father, lead me back to you. Your soothing presence is all I need. I am lost and cold within myself. Warm me with your embrace. Okay. Maski po baga sa gobyerno, ilingan nindo, pag ang sarong leader, totoo as in malinig, bako kurap, ilingan nindo ang nangyayari sa gobyerno ta. Halimbawa ngayon sa mayor, talagang totoong nagsiserve sa banwaan, no? Tapos, dai talaga nagtatanggap ng anuman na mga suhol na iyan, mga tapyas na iyan, mga porsyento sa project. Pag ang sarong mayor araw ka iyan, mga tugang, dai iyan nag-aaloy. I may hope again. Tama? Pag ang mayor talagang matino, sabi nga ni. Minsan, aaramin do, ang pigigibukan mga kalaban, ipapagadan iyan. Makamuro mundo ade. Kung sisay pa su mayor na tultul, yan palugod ang pigkokontra, pigrarautan, minsan nga ni, ipapagadan pa. Make my soul rejoice. Makamuro mundo ade ang nangyayari sa Pilipinas. Talaga ang tao, no? Habo na, kadaklan sa mga tao, habo na sa malinig, as in mga tultul na so tama. Kadaklan sa kan mga tao ngunyan, habo na sa kaliwanagan o sa tama. Kadaklan kan mga tao ngunyan, ang gusto talaga, kadiliman. Totoo yan, no? Totoo yan. Ilingan nindo sa gobyerno, halimbawa, government officials or government leaders, di itunon sa nang maray ang mga tultol. Tama? Diit sa nang maray. Mayor, vice mayor, kagawad, mga congressmen, mga governors na yan, mga senador na yan, di ba? Di itunon sa na mga tugang ang mga tultol. Di itunon sa nang maray. Kadaklan tabi dyan. Whether you like it or not. Maniwala ka mo sa dai. Ang kadaklan tabi ng mga barangay, mga politicians. Kadaklan sa mga politicians, mga kurap. Totoo yan. Siguro 80% or 90%. Yan. May mga comment naman kayan. Grabe ka man ngaya, brother. The last time may nag-comment eh. May nag-comment. Grabe ka man niya sa kurap-kurap. Grabe man niya ang pagtrato nindo sa mga politicians. Perminasan na nga mga politicians ang may sala. Perminasan na nga mga politicians ang corrupt. Perminasan na nga mga politicians ang sabi nga ni topic nindo, pigraraot nindo. Alangan man si Poncio Pilato ang pagristoryanta digdi. Di ba? Alangan man so, my goodness. I have walked the dead.
Pero matud man talaga, di ba? Sabi nga ni sa Daragang Bicol, matud man baga, nyata, utek. No. Kadaklan man talaga. O, kamutabi mga tugang na meron dyan. Ano sa paguna nindo? Totoo o bako? Naghalos sa panahon tango niyan, digdi sa Pilipinas kong mahal. Kadaklan tabi sa mga politicians ta, corrupt. Naniniwala ka mo dyan o dae? Aber daw, ano ang sa indong komento? Batabasahon ta? Mag-comment daw tabi ka mo? Do you agree that most politicians in our country, the Philippines, are corrupt? Do you or do you not agree with me? Aber daw? Sige. Paano hindi yan didepensahan? At the break of light, dread has risen from the dead. Paano hindi yan didepensahan? Naggrabe ba ang ebidensya? Naggrabe ba ang pagtios sa tuyang nasyon? Pila na nga niya ang utang ta. O, aber daw? Ha? Magkano ang utang ng Pilipinas? Aram nindo kung pira? 13.7 trillion. Yan. Sa ulat ng Bureau of Treasury, ang 13.75 trillion ay mataas ng 0.4% mula sa 13 trillion, 0.7 trillion ang utang kan Pilipinas. Sinay ko po. Tapos sabi ni Sir Ted Billion, Voice and make my soul reach. kadaklan kan mga proyekto digdi sa Albay, perming may tapyas. Gusto kong iliyon gyud sa post ni Sir Ted Billion, ni Sir Idol. Alat lang tabi na. Tabasahon ko sa post niya. Big share ko iyan. Tubod ako talaga dyan na totoo yan. Alat lang. Sabi niya, Mariosep na albay ini, maski sain ka mag-iling. Maski sain ka mag-iling ki proyektong pigigibo, puros hinabasan kidakol na pondo. Talamak na ini. Iyan ang sabi ni Sir Ted Billion. Ano masasabi ninyo dyan? Myself, warning. Grabe bagari. Kaya siguro, totoo sa pigsabi ko na most politicians in our country, our beloved country, the Philippines, the Pearl of the Orient. Tama? Pearl of the Orient? Perlas ng silanganan. Most of them are corrupt. Kaya nga dakol ang naglalaban pagka mayor, vice mayor, kagawad, congressman, governor. Sige ba kanila suruan, aragawan diyan sa Puros to nindang maging mga politiko. Diyan ang kagulping kwarta. Madaliod niya ang pagyaman dyan. Gusto mo ngayon magyaman tulos? Gusto mo ngayon maging mapera? Magnegosyo ka. Gusto mo ngayon maging milyonaryo? Gumawa ka ng illegal. Gusto mo ngayon maging bilyonaryo? Lumaban ka pagka mayor. Yan sana. Yan mga tugang. Ini sabi nga ni dadara-dara ta sa joke. Joke, pero totoo. Yan talaga ang nangyayari sa Pilipinas kong mahal, ang bayan kong sinilangan. Pangyari. Kaya ngunyan, maabot na baga, naman baga kita, ma-eleksyon, barangay eleksyon. Dahil na daw tabi nindo pagbutuhan sa mga trapo. Dahil na daw tabi nindo pagbutuhan sa mga trapo.
Iyan sa mga traditional na politiko, trapo. Totoo. Footsteps echo. Aram nindo ko anong dapat gibon sa mga trapo. Reject, reject, reject. Habo na kami sa mga trapo. Ngayon ay ka nagbuto sa kuya. Nga ikang ya tangsi mo, nang biring. Tigboto nga nindo nung nakaaging eleksyon si sukalaban ko. Kaya ang unyan, dahil ka mo makakatana. Pag may mga relief goods, lalaktawan mo yan arong nindo. Pag may tupad, dahil ka mo ililista sa tupad. Pangyari. Oh, tama o sala? Oy, kapitan, ang tupad tabi, proyekto kan Department of Labor and Employment, and that is for every Filipino, lalo na sa mga nagtitios, di ba po? Ang tupad ay paggamiton sa politics. Lista tangya ini sa mga taga, sa purok ono, lista tangya digdi sa mga botante ta, sa mga supporters ta. Nga pa naman niya, kapitan si Nang Biring. Tios mamagaya, ay dahil ngayon paglista si Nang Biring. Dahil yan paglista. Yan ang niya, kapitan. Butante pag yan ni sukalaban ko. Kaya dahil yan paglista sa tupad. Ay nako mga kapuso, tantanan natin ang mga ganyang gawain. Sapagkat yan po ay malay. Yan naman. Buminanat na naman sa satuyang kwandigdi. Co-host. Si Mike Ikiskis. Alo yun na ini si Mike Ikiskis na nanahimik. Ano, marita buhay pa pala nini. At yan yan. Yan nga sinambering. Amo ba kaya para suplaon pag ngayay kita mga meeting-meeting. Pirming niya ako sa biya kalaban. Kapitan, may rakon man nga sinambering. Ay nga aki na biyadi. Ang matangin ng biring so saibong niya bulag na. Kaya punta nga intra ini, ilista ini sa tupad. Ay dahil. Habo ko saan kinang biring. Hindi man barang yan nagboroboto sa akin. Maski nung nagkagawad pa sa nako, diyan sa akin nagaboto. Kapitan tabi, ang tupad baga, para yan sa gabos. Umalo ka, para katanod, maribukong ka. Tanggalan taga sa pagkatanod. Tapos si kapitan. Nadagit na lugod sa tanod. Pero daw siya di daw mga kapitan na arog kayo ng ugali, no? Kapitan pero ang ugali gari sa ano? Kupitan. Alright. Minsan man piglilista permi-permi. Oy, ngeri de, marang ngeri de, maribek. Ano tabi ato ka? Nagtupad na ka mo nung kasunod na bulan na de. Amo tabi ka, salamat tabi, nagtupad na kami, nakatangkap na kami ng 5,000. O bay sana, taga mo, sa pamilya nindo piraan butante. Ilat lang tabi kap. Pito na tabi kami kap. Ay naman natagdag na duwang butante. Sige, ilista gilan ka mo naman sa tupad ha. Magtupad gilan ka mo. Pait-paitin nino ang pag-ilamon ha. Magdara permi ng mga sundang, mag-ilamon, magbadas-badas. Ay mo kap, nalista na kami sa iba naman kayo tabi kap. Masipog man. Ay hindi, kamo gilayon tadakol ka mo mga butante. Ayan, sige siya na, magtupad siya na kung magtupad. Ano ba kaya nang nangyayari? Tama o sala? Totoo yan mga kapuso. Marami akong kilalang mga kapitan, mga kapuso. Excuse me po, na talagang ganyan ang ginagawa. Imbis na gamitin ang tupad upang makatulong sa ating mga kapatid na naghihirap, ginagamit mga kapuso sa politika. Naku po, excuse me po. Bakon totoo? Ngayon, kap, si tangsi mo, kay Rakman Kap, balo na baga iyan, bata nag-oristar man siya sa payag-payag. Hindi ba barangay dyan, Kap, na kwan nalisa sa tupad? Pwede mong kitabi, Kap, ilista? Sisinganing tangsi mo yan, aring yan. So sa proxing ko baga, Kap, so ipangod baga ni Tang Ose na para bunot kinuyog? Ay, mo, si tangsi mo. Una kong ilista ko na di. Di man bagay nagaboto, di man tatawag magsurat. Inay ko po si Kap. Kaysa na, mas kita ito magsurat, karapat dapat man iyan baga sa tupad, tatios baga.
Kalat lang pag-isipadungan ay. Kaya hindi pa maganda nagabroboto. Sayang baga. Kunta sa mga butante, ilisa sa tupad. Ay man, gari sa laiyan, Kap. At umalo ka siya, tatanod ka siya na, hindi magpararibok. Ako ang kapitan din, ako masunod. Ika, tanod, tanggalan tayo ka. Ha? Mareklamo ang kalugod. O bay man, Kap, bay ako pagkatanggala. O sige na, lugod, ika na masunod. Ay, pangyari sa mga baka. Oh, totoo o dae? Ay, pangyari. May mga midbid baya akong mga kapitan na Arugsan. Totoo yan. Minsan nakatulo ng beses sa tupad. So, hindi ba yung pikarelista? Ay, mga kapitan, maski sisay tabi, basta karapat dapat, or sabi nga ni, eligible. Okay? Eligible. Ilista nindo sa tupad, tabangan ta sa mga tugang tang nagtitios. Grabe ang ulok ni Ma'am Jen. ay. Totoo, Ma'am Baga. Ay pangalit dyan mga kapitan, no? Uni nung itabi kapso, pigagad mong sampulong sakong bagas didi sa manager namon. Ay, salamat siya ng maray. Pakisabi-tabi sa manager sang sang Urugudog landfill. Salamat maray sa sampulong sakong bagas. Urugudog landfill. Ito ang pwedeng i-mention sa ngaran ng landfill. Kaya Urugudog. Si Kap, ang tabi ang ang istorya. Si Kap, naghagad na yung bagas sa Urugudog landfill. Totoo yan na landfill na iyan. Tugaring, dito ang pwedeng ngaranan. Kaya Urugudog landfill. Pahit sana. O di tabi kapso, inagad mong sampulong sakong bugas kay manager namon dito sa Urugudog landfill. Ay, salamat maray. Pakisabi-tabi kay manager Burkudok. Salamat. Amo tabi kap, sabihin ko tabi. After, tayo bagas pala, sampulong sako, ipapanao sa mga residentes. Ipapanao. Pasko ged ito nangyari. Pasko. O di na, pig-distribute na sa bagas. Sampulong sako. Plastic na. Magayon na bagas, mga tugang. Talagang magayon. O di tabi kap, kuha niya ding bagas siya di kap. Talagang high class ini. Mamahalin. Amo, salamat siya na tabi. O di na, ipinanao na. Nagreklamo sa mga residentes. Kap, tabi kap. O naman ating pinanabog bagas ay mga bukbok. O naman natin para sabi mo bukbok. Marahin ba kayan? Amo ba kayan sa pinanaw o itinaw sa atin na sampulong sa ako nung Urugudog landfill? Ay mga bukbok tabi kap. Kap, tabi kap. Kita tabi yading nakukukong bagas. Takala ng bye-bye. Sige pa din daw reklamo. Petsa na nin. Kwasa na daw niyan daw. Urulit na daw kamo. O naman niya di kap na pinamong bagas. Bagay hindi man niya di pwedeng sap na At urulit na kamo. Amo yan. Mamareklamoon kamo. Basta bagas. Pwede yan sap na Grabe man kamo. Ayan ang pangyari. Alam niyo kung ano nangyari? So, itinaong marayo na bugas, very good quality na bagas. Alam niyo nangyari? Pinalitan ni Kap ng NFA gaya di ato uso barato na bagas. Ang mo yan ang nangyari, digde. Yan sana. My goodness. Pangyari sa mga baka. Yan. Aber daw mag-break daw kita mag-break ng unay kita gigutom mo na daw ako maray. Ma-break ng unay kita mga tugang, gutom mo na daw ako maray. Halat lang ha, diyan sa nakamo. Diyan sa natabi ka mo. This program is brought to you by the City Government of Legazpi headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal. Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hardrax Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal.
JMAC IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotavio Street corner Pisa Mora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay. This Resto Bar located at Alternate Road. This is the source. News and information. This is Bicol Net TV. Facebook, kang Bicol mo. Bicol. All right. We are back. Magurog mabarang kita de. Nagkrabi ba ang stress sa buhay? Stress kitang maray. Stress sa mga bagay-bagay na nangyayari. Minsan kaya mga tugang, ang nakaka-stress sa tuya, sukwarta. Pag wala ba kita budget, no? Pero dakol kita mga babayadan na bill sa kuryente, sa tubig, sa internet, tapos sa mga babayadan tapad dyan sa tindahan, siyempre sa pagkaon. Pag dahil na kitang sapat na pagkaon, siyempre, no choice, mautang, di ba? Malista, ipapadarduman sa tindahan. Kaya dakol kita mga bills. Kaya minsan na-stress kita sa buhay dahil sa pagtios. Totoo yan. Si Sedigdan dahil lamang na-stress. Bertao. I am lonely and cold. Aramin na so nangyari duman. Ha? Ipadagos na so istorya. May nagraning kagawad. Sabi nung kagawad, Kaptabi, ano man niya ding pinanaw mong bagas? Sabi baga, so itinaw nung Orgudog landfill, mga marayo na bagas. Yung nga tabi kaptabi ding pinanaw sa mga residentes tayo, mga bukbo. Ang ibang yung mga bato-bato, inuragan sa mga residentes sa tabi kap. Ay, katabi, kagawad. Kagawad Cordapio. Hindi ka na magpararipok. Padyan, taon tayo kang isa na sa akong maray na bugas. Sikreto to sa nayade, amo. Ang nangyari kaya dyan, ako baga, ayos sa diring mulinuhan. Kaya subugas, binalyo ko ng medyo malayali ang klase. Sige tabi kap, taon mo kung isa na sa ako, hindi na ako magaribok. Amo, tabi, dyan, kagawad Cordapio. Taon tayo ka. No problem. Amo tabi, kapitan. Salamat tabi. Kap, tabi, kap. O naman si mo, tabi, maribek, na maribokom ka. Nadungag ko tabi sa istorya din to. Tawan naman tabi ako, kapas ka pang sa akong bagas. Ay, nadungag man siya ding chismosa de. At kap, isusuntong tayo ka, itang istorya tayo kapag di ka nagtawsa, kamaski ka pang sa akong marahin na bagas. Amo lagod, umalo ka na. Sa tawan taman kang kabang sa ako. Yan sa nangyari sa mabaka. Ang mo yan sa nangyari sa mabaka, mga tugang. Naghagad ni 10 sakong bagas na marayon na ipapanaw sa mga residentes, pero pinalitan ng medyo mahinang klase. Anong gagawin sa mga magagandang klase ng bigas? Alam na. My soul rejoice. Amo na yan tabi ang pagkasabi ko na kadaklan kan mga tao niyan, habo na sang katultulan. Kadaklan talaga involved sa mga kabulastugan. Sabi nga ni, katampalasanan. Totoo yan, no? Pag nabanggit pa sa word na banal, holy, mga bagay na manunungod sa Diyos, para sa tuya, boring, corny. Ang ibang ano na, disgust, nadidiri, nauuyam sa mga bagay na rukayan, no? Pero pag mga kabulastugan, yan daw ang gustuhon ta. Okay, makamurumundo. Kaya kita mga tugang, we only have 6 minutes left. Padagos kita, tabi, no? Padagos kita sa pagibuning marhay, mag-ingwa, tanganing magtalubo spiritually.
rayuan taman lugod ini mga bagay na bako bako sa Diyos, kumbaga things that are ungodly, things that does not or do not belong to God. Okay? Yan tabi. Kaya padagos na sa pag-ibon ng maray sa kapwa, maray sa mata ng Diyos. City lights burn bright in the dark of night. Footsteps echo the chilly wind. I have walked the dead end of this road. I am lonely and cold. City lights Taaram taman sa nabaga mga tugang ade na wala man karatan na dai sabi nga ni napapadusahan. Dai man wala pa man nin tawo na naggibo ning kadakol-dakol na karatan na nakaligtas na dai napadusahan, wala man. Basta ang tawo naggibo ning karatan tapos dai nagbago. Dahil naghagad ng tawad sa Diyos, asin nagbago, sigurado iyan mga tugang. Sigurado iyan. Mapapadusahan talaga. Maski sisay na tawo sa kinaban, dahil makakaligtas. Kaya ingwahon ta. Dahil makakaligtas sa kapadusahan kung dahil magbago. Yan ang gusto kong sabihin. Kaya ingwahon ta mga tugang na magrani sa Diyos, maghagad ng tawad. Gabos kita, mga parakasala. Wara exemption. Gabos na tao sa kinaban, parakasala. Kaya dapat gabos kita. Maghagad ng tawad sa Diyos, magrani sa Diyos, asin magbago. Yan ang pinaka-importante. Magbago. Baguhon ta, ang sa tuyang pag-iisip, ang sa tuyang mga salang pigigibo, kung ika barangay official na corrupt, kwarta na sa isip mo permi, so dilihensya, so porsyento, so tapyas, yan, magbago ka na. Takahirakban kan mga tao na naapektaran mo. Ang kasalan baga, tigangal na communal. Communal. Ang gusto ambot sabihon, ang kasalan, bako sa na ika ang naapektaran na nagigibo kang kasalan, kundi ang sa imo man na mga tugang, because it is a communal thing. A sin is a communal thing. It always affects others. It always affects other people. Okay? Salamat po maray sa inyong mga tugang. Mag-irlingan naman po kita sa aga, sa parehas na oras, digdi po sa BicolNet TV. Ini po ang sa inyong lingkod, Brother Leo of Urban Missionaries of the Heart of Christ, sa programang Opinion as in Reflection. Salamat po sa aga naman, Giraray. Diyos ang mabalos po sa inyong amen. Orasyo Imperata laban sa mga bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat huli kan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Huli kan sa imong pangataman sa pagtao mo, kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga, asin huli kan sa imong kadunungan na nag-aantabay, kan lakaw kam bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo, asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Daimi nasabutan asin nautob ang sa imong kabutan natamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit hulikan sa mong mga salanggibo asingunyan namamatean mina ang padusang balik
kan sa mong pag-abuso asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo. Uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan, kundi ka, mamumuto nama. So sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsabling paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami.